Қайырлы сағатта, құрметті достар, Үфі уақыты 19 сағат. Демек, Үфі уақыты тапшыруын тыңлайығыз һәм қарайығыз. Біз әр вақыттағы саат тура эфирда эшләйбез. Біздің тура эфир телефоны үзгәреше 295-95-72. Үфінің коды 347, WhatsApp хандары 837, 740-24-24. Һездән әр вақыттағы саат шылтыратулар көтәбез һәм әлбәттә WhatsApp хандарына безгә рәхәтләнеп тұрып бөтә булган хәбәрләрегезне yetkерә аласыз. Шулай дип, Өфе мәдәни кала дип без алдык бүгенге теманы һәм инде бүген бездә кунакта Башкортстандың халык артисты Рөстәм Хәниф улы Гыйззәтуллин. Рөстәм агай, сәлам. Сәлам. Һездә ысым күңелдән ошо беренчедән студияга күрүемә бик шатмын. Икенчедән, без әгәр дә хронологиягә караганда яңа гына бер ай элек һез кайны булып киттегез. Бұл тойгылар нисек һездәнсә? Дөрес әйткәндә, ул бер айлык түгел инде, ул 1 ел элек тә бер айлык булган, 1 елда 2 айлык булган, чөнки никахтарын укыттылар яшьләр. Һәм шуннан теге бездә бит инде законлы никах дип шуны әйтәләр инде, һәм моны 1 елдан артык вакыт үткәсендә теге дусларда, тугандарды дип шундый туй мәҗлесе эшләргә булдылар. Әллә нормаль. Чөнки менә безнең киң мәгълүмат сараларында да күп язылар бит инде бу хакта. Һезгә лә бит инде һезнең гаиләгезгә лә шундай нык күзәтү барды бит инде. Ниндәй генә артистлар булманы, шундай шәп туй итте һәм һезне ысын күңелдән ошо яңа дәрәҗә менән кайнар котлайм. Безнең темабыз бит инде Өфе мәдәни кала дип алдык. Һез буның белән килешәсезме, юкмы? Әлбәттә килешәм. Менә мин кичә генә Мияс калаһында үткән рок-фестивальдә булдым. Мин рокер булмагам да, үзебезнең рок турком бар, Кипучий случай дигән, шулар белән барып кайттык һәм монда инде менә Өфе дигәннәр барыбер тамашачылар белеп торалар. Чөнки Өфе ул булганмы рок, ул булганмы рэп, ул булганмы поп музыка буенча ла. Һаман ниндәй дә уга локомотив булып тора инде. Әлбәттә, этно музыка буенча ла, әлбәттә Өфе калаһы ул барыбер менә Безнең Россия регионының масштабында ул барыбер билдәле кала. Мәдәни кала. Мин бит беләм, 90 елларга кире әйләнеп кайтып, менә һезнең хатирәләрегезгә төшеп киткәнгә, нимәгә? Чөнки һездә вакытында Әлшәй районыннан Өфегә килеп, бит инде музыка менән шөгыльләнеп, һәм инде шулай билдәле артист булып киттегез. Һез, мәсәлән, шул Әлшәйдә яшәгән сакта, хыяллана инегезме шулай дип артист булып китәм дигән? Белмәйм, ул тарихтарды мин күп һөйләгән булганмындыр инде. Артист булып китермен, хыялланайм, юкмы икән, уны белмәйм, ләкин менә авылда теге мал карап алгасында, өйдәге эшләрдә эшләгәс бит инде минең инем укытучы, атайым мәрхүм инде һәр улында механизатор. Мин үземнең теге авылда өй буенча эшләрдә эшләгәс, өйгә керәм дә, атайымның гармоны була торган. Шул гармонда алам да һәм ай былы-былыбым, ай былы-былым дигән көйдә уйнай башлайм да һәм шуны әдәрәк уйнарга өйрәнгәс, күз алдына китерәм. Минең имтихан бара икән дип, өйдә беркем дә юк. Ултыргыз куям һәм күз алдына китерәм, монда приемный комиссия утыра икән дип, кабулдый комиссияга сыгам да һәм уйнай башлайм. Менә мин шулай үземне теге представляю инде. Һәм имтихан бара икән дип, шулай дип уйнай башлайм. Һәм яңылышам, яңадан сценарийда яңадан үзгәртәм дә, һәм яңадан сыгам, һәм менә дөрес дип уйнаган сыга диклем. Һәм шулай дип, ошан тегеләр миңа әйтәләр, менә молодец, рәхмәт тегеләр дип инде, монда беркем дә юк әлбәттә. Бәлки шул вакытта ниндидер теге фундамент халына башлагандыр, һәм инде мәктәптә укыганда ул театр кукол була торган, шуннан инде безнең 2нче класстан Әлфия исемле укытучы бар, Әлфия апа инде ул Салават калаһында укып кайттылар, безне дәртләнеп килеп бейергә өйрәтә башланы һәм без район буйлап төрле мәдәни чараларда катнаша башланык. Бейбез, шуннан минең йырлагы килә башланы. Шуннан әлеге көндә менә Әлфәр тага Якшембетов билдәле безнең артисты булды. Уларның Раевкала нидәре вокальный инструменталь ансамбль булып торган, Егор дип атала микән, яңлышым инде. Улар мине шунда сакырып йырлата торганнар, Крейсер, Аврораны. Дөрес әйткәндә, теге
мен үзем хезмәттән шул авыл эшләре менән бергә, онда етәбетендә теге помощник комбайнер ягамсы, анда сейлкала, онда көтү төрле эшләр арасында шул шундый мәдәни сараларда катнашып өлгерә торгайным. Бәлки менә шунда башлангандыр инде ошо сәнгатькә һөю. Өфө гомумән зур этәргес булып торды инде бит был. Өфөгә килгәндә, дөресен әйткәндә, минең беренче йөрдәрем барыһы рус телендә иде. Һәм Өфөгә килгәсендә менә ул бит 91 ел, онда төрле төркемдәр килеп сыга башланы, төрле рок төркемдәр, поп стилендә эшләгән кешеләр күп күренә башлады. Һәм мин үзем театрал, мин бернинди ноталар белмәйм, музыкаль грамотага өйрәтергә тырыштылар, әлбәттә, ләкин кызганычка каршымы, әллә шатлыккамы, мин инде уны өйрәнә алмадым. Һәм яйлап кына үзебез йырлар иҗат итә башладык инде. Сәнгать училищеның театр факультетында укып йөргәндә, Күгәрсен районы Үргөмерсәләй Дүмбәй дивертиләрендә онда Эрик Булатовтың әсәһе безгә хатта хайырын һатып синтезатор алып биргәйне. Һәм инде шул синтезаторда яйлап эшләп, һәм театрда эшләгәндә миңа әйтә торганнар, әгәр дә һинең музыкаль яктан грамотаң белмәһә, һин аранжировка эшләй белмәясәң дигәннәр. Минең кайфтар төште, ләкин шулай карамастан тырышып шул үзем баскалап кемдер әдрәгә өйрәтеп инде шайтып өйрәнеп киттем. Ярай, хәзер менә бөтә булган аранжировкаларда әйткәндәй, рәхәтләнеп торып язырга була компьютерда. Һәм ул вакытта һез менә әйтеп үттегез бит инде, синтезатор булды дип. Синтезатор был инде самоиграйка инде бит менә. Самоиграйка, шуннан инде Sonic дигән синтезатор, уны инде мин Айдар театр студиясында эшләгәндә, онда мине Фәрваз агай, Фәнил агай, онда Энрик булып торгайны, Рамил, Олег Виноградов, ул вакытта Урал Рашидов ул вакытта эшләйне. Улар инде мине күмәкләшеп шул өйрәттеләр, бу кнопкага басыңшы сыга дип. Бу кнопкага басыңшы сыга дип шул бергәләшеп өйрәттеләр. Шул нык теләгән булгандыр инде, уйлагандар, әйдә инде ярдәм итәйек бул егеткә дип. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирда эшләбез. 295-92 Өфө калаһының коды 347, WhatsApp хандары 837-40-24-24. Барлык булган һорауларыгызды безнең Рөстәм Хәнифуллына һез һорау бирә аласыз. Без рәхәтләнеп торып җавап бирәбез дип. Шуңа шылтыратыгыз языгыз. Телефон хандары һезнең экранда язылган. Йоклап утырмайбыз, шылтыратыгыз. Бунан тыш беренче альбом сыккан сакта ниндәй хис-тойгылар булды? Бу беренче альбомда хатта мин үзем агайның кассетаһын урлап, алып кайтып, тыңлап кире апарып кала торгайным менә авылда. Беренче альбом ул әлбәттә шул ук менә безнең Айдар Ганевичка, Галимовка зур рәхмәт инде. Ул вакытта бездә кассетлар эшләүчеләр юк иде. Хатусылар бар иде, эшләүчеләр юк иде. Һәм ул Барс медиа компания белән һөйләшеп, менә шулай миндә эшләгән егет ярдәм итеп бирһәгез яхшы булыр дип, улар инде шул ризалаштылар. Чөнки уларның ул вакытта Хания Фәрхи, Салават Фатхетдинов, Айдар Галимов һәм популяр яшьләрнең кассетларын эшләп өлгертмәй торганнар. Һәм шуның өчен мин рәхмәтлемен Айдар Галимовка. Һәр вакыт уны әйтәм, менә беренче кассета ул булмаһа, ул ярдәм итмәһә, бәлки дөньяла күрмәсмен. Уның студиясында эшләнем, уның музыкантлары ярдәм итте һәм ул инде һөйләште һәм моң студиясына килделәр һәм миңа гонорар итеп флюр бирде инде 100 кассета. Мана Мин инде үземсә уйланам, 100 кассетаны хәзер хатам, хәзер байып китәм дип. 100 кассетаның бер тукханын таратып үткәнмен инде. Бәлки бер 10-ын хатканмындыр. Унан өстәп тагы авылдарда бит инде үз пираттар була торганны. Ну, анһа. Бында әгәр дә 2 кассеталы магнитофон бар икән, бер-беренә яздырып, менә хатта һезнең альбомыгызда әйтәм инде, яздырып бер-берен шулай дип таратып, элек бит инде машиналарда ла шул кассета уйната торганнар инде. Уйнатып, дөмберләтеп йөри торганнык. Тагыла икенче альбом сыкты бит инде, ул Мөхәббәт Хатылмай дигән. Дөрес әйткәндә хәтерләмәйм. Чөнки менә беренче альбом сыккас, мин теге аңламайым, кайдадыр йырлайм. Ул ярты елдан күбрәк вакыт үткәс кенә, менә мин машиналарда кайдадыр ишетә башланам. Ул теге сыктылар шул көйне, шунда ук популяр булып китте түгел. Ярты ел инде 1 елдан соң инде күп урыннарда ишетә торган һәм сакыра башлаган, гастрольләр менә йөри башлаган. Икенче, өченче, 4-нче альбом, 5-нче альбом ул сыгып бетмәне. Онда инде кассетлар вакыты үтте, дисклар вакыты үтте. Дөресен әйткәндә, икенче
Һәм өченче альбомдагы күп йырларны күп кешеләр белмәй, чөнки бәлки мин дә үземчә уйлай башлаганмындыр, теге тамашачыларга нимә кирәк икән, мин үзем беләм дип, теге бәлки экспериментларда күбрәк эшләп ташлаганмындыр, ләкин бuna Алла бирһәм әйтергә, минең октябрьдә концерт була дип. Әлбәттә. 20 октябрьдә Алла бирһәм Максимилианс клубында бер концерт үткәрәбез. Үземнең сольный концерты ана нәкъ шул концертта күп вакыт концертларда йырланмаган, ләкин булган йырларда Алла бирһәм мин тамашачыларга яңадан уларның хәтеренә төшергәм килә, чөнки ул йырлар бар, димәк, уларда йырларга кирәк. Шулай дип, достар, без тура эфирда эшләйбез, тагы бер кабатлау үтәбез. 295-97-72, эфир калганын коды 347. WhatsApp андары 237-840-24-24. Шылтыратыгыз, языгыз. Без бәләкәй генә тәнәфескә, һава торышына тукталып үткәндән һуң кире әйләнеп кайтырбыз. Безнең каналда калыгыз. Августа погода в Республике Башкортостан будет определяться областью повышенного давления. Ожидается переменная облачность, ветер западный умеренный, возможны небольшие геомагнитные возмущения. Температура воздуха ночью составит 19-21 градус, днем будет плюс 30-32. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Винг. В видеосервисе Винг! Вы не платите дважды. В видеосервисе Винг вы не платите дважды. Я не плачу дважды. У меня Винг. Видеосервис Винг выгодно объединяет онлайн-кинотеатр и интерактивное ТВ. Смотрите на 5 любых устройствах. Скачивайте Винг! Ростелеком. Технологии возможностей. Год культурного наследия народов России. Телеканал «Башкортостан-24» представляет 1 сентября. Парк Якутова с 12 до 15 часов. семейный праздник «Моя дружная семья». Я, наш кот, моя младшая сестра и мама принеси рисунок с национальным костюмом и обменяй его на мороженое. Пройди мастер-классы у художницы Рушании Бадретдиновой. Поучись танцам народов России с выпускниками хореографического колледжа имени Нуриева. Зарядись на зарядке от зумбы. И посмотри, как оживают куклы с артистами кукольного театра. Наш сладкий спонсор – башкирское мороженое. Участвуй в конкурсе и выигрывай призы и подарки. И еще ты попадешь в телевизор.
Өфө вакыты үз эшен дәвам итә. Шулай дип, хөрмәтле достар, без инде турай эфирдә эшләйбез. 295-97-72 безнең турай эфир телефоны. Өфө каланың коды 347. WhatsApp хандары 897-37-40-24-24. Һездән шылтыратулар һәм SMS хәбәрләр көтеп калабыз. WhatsAppка, әлбиттә. Бүген бездә кунакта Рөстәм Хәниф улы Гыйззәтуллин. Без һездән менән һөйләшеп утырабыз бит инде. Өфө калаһы турында, ундагы мәдәнияттың үсеше турында. 90-нчы елларда әйтеп үттегез бит инде. Күп рок төркемдәр килеп сыкты дип. Унан башка 2000 елга якынрак килгәс, безнең бит инде поп музыкаһы нык үсешеп китте бит инде. Ошы 2000 елдагы булган артистлар капыл гына күбәеп киттеләр. Улар күптәре югалды бит инде хәзер, ишетелмәй дә, күренмәй дә. Эшләгән сакта ниндәй дә буһа конкуренция һизелдеме? Әллә һез бергәләп, дуслашып эшләнегез? Конкуренция тип элегрәк ул бит мына тектеге музыка коммерция һәм ул кабул ителмәй ине. Мына гастрольләрдә йөрәһәң дә ул теге бит уйламай торган гастрольдә йөреп мына хәзер акса эшләйбез, байыбыз дип белгән сектор ана шул тамашачылар менән сорашу үзе бер байрам була торган. Форма фото төшү. Фотога төшеп, әлбәттә, ниндидер теге килем булгандыр, ләкин ул теге дворислар төрлегендә белмәйм, теге зур-зур машиналар алырлык барыбер булмаган һәм безнең уйда ла юк ине. Без теге үзебезнең йырларда күрһәтергә, менә яңа йырларда йырларга бит шул тамашачылар менән сорашырга. Һәм шуның өчен теге коммерция булмас, ул инде конкуренция һәм акнимәлә теге юк ине. Шуның өчен мин әйтмәсәм теге шул бергәләшеп барыр фестивальләрдә күренеп, Урал моңы яшьлек шоу, ул фестивальләр ел һайын үтеп тора ине һәм улардан алда теге яшьләр көндәре була торган иде. Шунда әлбәттә бергәләшеп, күрешеп, һәр вакытта йырлашып, бәешеп йөри торган. Йырлар ялганда, без беләбез инде, һез үзегез йырларда күпчелек рәвештә язагыз. Һез нисек белеп халыкка нимә кирәк икән язагыз? Менә шуны миңа һәр вакыттагы шундай сер булып тора минең өчен. Бу сердә нисек асып үтәгез бик һәйбәт булыр иде. Ул сер беренчедән сер түгел инде, беренчедән ул эш, көне-төне эш. Чөнки әгәр дә мин бер йыр сыгарган микән һәм ул хит булып киткән икән, димәк мин уңа тиклем бер 15-20 вариант эшләп караганмын һәм ни өчендер улар минең үҙемә оҡшамаған. Һәм теге барыбер теге трендтарҙы тыңлап барабыҙ инде, тыңлап барам. Мин шәхсән үҙем ул сит илдә нимә уйнай, беҙҙең Рәсәйҙә нимә уйнай, барыбер теге халыҡтың ҡолағына ятышлыраҡ булһын өсөн теге яңы бер нимәлер уйлап сығарга тырышмайһың да, ниндәйҙер барыбер теге трендтарҙан ҡалмаҫҡа тырышып, шул йүнәлештә бер йүнәлеште һайлап алып, шул йүнәлештә булган теге тауыштар, унда инструментар ҡулланып, шайтыбыраҡ эшләргә тырышам. Бармы шундай йырҙар, бына һеҙгә оҡшамай, халыҡ аны тәррәү ҡабул иткән йырҙар? Мәҫәлән, Яҙ килә тигән йыр. Мына әйткәндә. Яҙ килә тигән йыр, ул 15 минут эсендә яҙылды, 20 йылдан артыҡ үтте бит инде ул. Һәм минең звукорежиссер була торган ваҡытта Нияз Әхмәтйәнов әйтте, Рөстәм, ғәфү ит, конечно, но, по-моему, был йырың бик һәйбәт килеп сыҡманы, тип әйтәйек, башҡортса еңелсә әйткәндә. Ул әлбиттә икенсерәк итеп әйтте. Аңлағаны хәҙер инде, шунан мен әйтәм, ярар, яҙҙык бит инде, йырлайыҡ дип, шунан бер йыл үткәс, ул йырҙы бөтөн теге утюбтан да яңғырағас, ул үҙе әйтте, мин яңылышҡанмын икән дип көлөп ҡуйҙы. Мен әйтәм, бына белеп булмай. Тимәк, ҡайһында баҫырға икән белеп булмай, әммә ләкин йырҙарҙы һәр ваҡыттағыса сығарып торға кәрәк һәм килеп сыға. Әлбиттә, ул көнө-төнө, бына, мәҫәлән, студияла берҙегә, икегә тиклем эшләйһең һәм икенсе көндө килеп тыңлап ҡарайһың, бөтөнләй оҡшамай. Икенсе теге былай ғына ваҡыт булғанда ғына эшләй башлаған йырҙы икенсе көндө килеп тыңлап ҡараһаң, яҡшы һымаҡ бит инде ул. Әлбиттә, теге ниндәйҙер интуиция булырға тейештер инде, ниндәйҙер теге тәжрибә булырға тейештер. Сөнки сынлап та теге йәш йырсылар бигерәк тә бер йыр яҙалар да, халыҡ ҡабул итмәнеһә, төшөнкөлөккә бирелеп, әй, был эстрада миңә оҡшамай тип башлайҙар. Минең уйлауымса, улай булырға тейеш түгелдер, барыбер. Әгәр ҙә инде ысынлап та һеҙҙең маҡсат икән, унда әйтәйек, башҡорт эстрадаһында һеҙҙе тамашасылар ҡабул итеп, бына шулай итеп тапшырыуҙарға саҡырған теләһәгеҙ, әлбиттә, ул эшләргә кәрәк көнө-төнө.
Шул монда безгә хәбәр килеп иткән WhatsApp-андарына язгандар. Хәерле кис, мин һеҙҙе Миякә районынан дип уйлаганмын. Бигрәк һеҙҙе яратабыҙ. Берәй яңы йырығыҙ бармы? Уңыштар һеҙгә дип язгандар. Миякә районынан тип күптәр уйлай. Мин исламда атайым Миякә районынан, һәм баласағым күп вакытында яй көндәрендә бигрәк тә ул Миякә районы Ерекле-Күл авылында үтте, ул халык телендә Урта авыл. Шуның өчен мин туганмын Әлшәй районы Шафран сабахында курортта туганмын. Шуның өчен һаман теге курортта яшәгән мага дип яшәйм, гастрольдә тик йөрим дип. Шул паспортта Әлшәй районы дип язылгасын, мин демәк Әлшәй районында туганмын. Ләкин мин 50/50 дидек. Миякәле Әлшәйдә. Әлшәйдә инәемнең авылында, Әлшәй районы Кункас авылында үтә, ярты баласак ярты инде Миякә районы шул Ерекле-Күл авылында да Колтай, Тамян, шул Багдан мәктәбендә, Миякә районы Багдан мәктәбендә 1-нче класска бардым. Һәм инде 2-нче класстан шул Әлшәй районы Яңа Сапеш авылына күчеп килдек та, шунда бүгенге көндә инәем яшәйм. Инәй тиҙәрендә Сейдә. Бынан тыш. Яңа йырга килгәндә, яңа йыр бына мин онотмам дигән яңа йыр, мин уны теге социаль селтәрдә 2 йыр тәкъдим иткәйнем тыңлаусыларга. Улар шул мин онотмам дигән йырды хайланлар, шуны беренче сыгарак дип, тиҙҙән Алла бирһә, буласак яңа йыр. Бер генә йыр түгел, күп йырҙар буласак. Һуңғы йылдарда күпселек рәүештә татар эстрадаһы, башҡорт эстрадаһының йырсылары һеҙҙең элекке иҫке йырҙарығыҙҙы яңыртып йырлай башланылар. Бының феномены нимәлә икән? Белмәйем, сөнки күп кеше эксперименттар эшләп арығандыр дип уйлайым. Эксперименттар эшләнеләр дә, һәм кешеләр шуны аңланылар. Элегерәк барыбер нисектер йырҙарда теге ысын һүҙҙәр микән? Моң тип әйтеп булмайды, мин йырҙарҙы бик теге күберәк бит инде. Хәҙер бына опаны йырҙар үткәрәләр, дискотекалар үткәрәләр. Бына үҙем үткәреп торам бит инде. Кешеләргә теге ниндидер дәртле йырҙар кәрәк. Һәм минең уйлауымса, ул инде минең беренче, икенсе альбомдагы йырҙар, йырҙарҙы тыңлап үҫкән йәштәр, хәҙер йәштәр түгел, бына улар хәҙер байрамдар үткәрергә килә, һәм шул ваҡыттагы, шул замандағы йырҙар уларға нисектер күңелләренә яҡындыр. Шуның өсөн бына миңә күберәк һорайҙар, мәҫәлән, Татарстандан теге йыр ижад итергә һораһалар, әйтеләр, бына элекке һымағараҡ бер йырҙарың һымағараҡ шундайыраҡ йыр кәрәк дип. Инде булмаһа, элекке йырҙы теге үҙҙәренсә әйләндереп йырлайҙар инде. Һеҙҙең стиль дә бит инде төрлөсә беренсенән. Сөнки мин бер йырҙы ишетеп ҡалғанмын, мин аптыраным. Рөстәм ағай яҙған. Был йырҙың исеме Ағиҙелдән китеп барам. Был йыр шундай эшләнелгән халыҡсан итеп тороп. Һәм бөтә әйтәйек бит инде, бөтә рус әйткәндә үтектәрҙән дә сыҡты был йыр. Былтырғы йылдарда, былтыр элекке йыл инде. Һәм шул уҡ артистҡа ла ныҡ тап килгән тауышына. Мин үҙем аптыраным да, Рөстәм ағай былай да яҙа белә икән тип йырҙарҙы. Ул бына нимә тип әйтергә кәрәк? Ысынлап та кемдер килә лә, мәҫәлән, әйтә, унда шул уҡ Ағиҙелдән китеп барам әле һымаҡ йыр кәрәк, йәшлегемә ҡайтам әле тигән һымағараҡ йыр кәрәк. Мин йәшерәк артистар килһә инде, мин уларға әйтәм, унда йырҙы икенсегә эшләп булмай. Сөнки бына минең нисектер шулай килеп сыға, кешегә мин теге йыр эшләп, бернисә йыр эшләп, бына ошолай итеп, минең әҙер йырҙарым бар тип ултырмайым, сөнки улай килеп сыҡмай, теге бушлыҡҡа теге эшләп булмай. Теге кемгәдер тағайынланмаган булһа, ул эшләү ҡыйын. Кемдер бына килһә, ошолай студияла ултырабыҙ, Гирзе Мюзиктә сәй эсәбеҙ, унда һөйләшеп алабыҙ, шунан ҡайһы берҙә бына килгән артист ҡайтып китһә, икенсе көнгә мин уға уже теге демо материал әҙерләп бирәм. Сөнки бына нисектер теге аралашыу арҡаһында, аралашыу арҡаһында. Былай теге телефондан шылтыратыусылар, яҙыусылар күп. Вот йыр кәрәк ине, күпме торам, мин әйтә алмайым, нинди йыр кәрәк ине. Шуның өсөн һәр ваҡыт артисттарға әйтәм, әгәр дә йыр кәрәк, студияға килегеҙ, сәй эсербеҙ, һөтләп, мәтрүшкәләп, шунда һөйләшербеҙ. Бынан тыш, башҡорт йырҙарынан тыш, мин беләм бит инде, һеҙ тағы ла электрон музыкала яҙа башланығыҙ. Был инде һеҙҙең шундай хәҙерге мәлдә хобби булып торамы, әллә был йүнәлештә лә артабан үҙегеҙҙе камиллаштырырға теләйһегеҙме? Ул минең хобби булып тора ине. Беҙҙең Гирзе Мюзик лейблында Мөхәммәт Юсупов дигән егет килеп сыҡҡан сәғәт икән, хобби булып тора ине. Һәм минең бына теге әле 3 көнә музыканы һалдык, ГРХ дигән псевдоним менән.
Гизатуллин Рустам Ханифович дегенде. ГРH була енді инглиз тілінде. Мен ол көйдерді қайбірдәрін 10 жыл елік, 15 жыл елік ішлегенмін, һәм ол іштіп қалдыла. Әйді, бұна ошы юнәлісті ішлейік деп. Һәм әліге хобби болып тұра, ләкин бұна концертқа әдірліктер, әр вақыт етмейінді өзіңе, ләкин солай баға қарамастан нендедер вақыт тап, оны айырым бір проект етіп, алла бірға адағына теклім еткеріге ойдар бар. Тағыла бетінде, көп әйттегі бетінде, өдегіз түрлі ораз, һәмінде сетел артисттарын көп тыңлайым деп. Түрлі диджейдарды тыңлайығы бетінде. Шулардың көңілге атқаны кім болып тұра ең бірінші һеҙҙең үшін? Нендей шулық артист деп етейік бекен, диджейдарды, һәмінде саунд продюсер деп етейік мекен? Әйдә шо айтайық, сетел диджейлерін мен айтып тұрмаймын, сөнки хәзер біліп булмай оларды әйтергә ярамый юкмы? Мына Россия диджейлары, бигерәк тә олар бөтен дөньяга популяр диджейлар, Swanky Tunes, Filatov, Karas, мәсәлән, мин олар белән шәхсән танышмын, олар белән аралашып торам. Мына Демиксер битендә безнең дус, безнең студиялар булганы бар, уның тегин наклейкалар бар, по студиям дигән. Бына шундай әйтәйек, Россиядәге популяр музыканттар менән һәм башка музыканттар менән без аралашып торабыз. Шулай ук безнең Александр Попов белән танышыбыз, бына яңарак фестивальдә булып, диджей Фил белән танышып кайттык. Александр Турок дигән шундай диджейлар, улар менән бына без телефонда аралашып торабыз, хәлләр нисек, шулай бер-беребезнең хәлләрне белешеп торабыз һәм әлбәттә улар теге хәзер күбрәк Россиядә эшләйләр. Һәм ул миңа теге ярдәм итте инде, уларның вакыты күбрәк булды, менә аралашырга улар менән Аллаһка шөкер насип булды инде. Инде дә буһа төрле кәңәшләр дә биреп ебәрәләрдер. Әлбәттә. Монда безгә WhatsApp хандарына язгандар, урыс телендә язылган, буныһы Урысча белмәйм. Юк, бунан түгел, һаумыгыз Рөстәм Гыйззәтуллин, һеҙҙең һуңғы концертығыҙ яҙ 19-ы телевизордан күрәттеләр, тағы күрәтмәҫтәр микән, Өфөнән яҙам тип яҙғандар. Бында инде был һорауҙы беҙҙең кемдәр режиссерҙарға бирергә кәрәк, беҙҙең булыр микән? Концерт тураһында белмәйем, телевидение буйынса, ләкин тағы эфиргә төшөрәм, 27 октябрь, быйыл инде ни өсөн шундай формат һайланыҡ, сөнки бына ғөмүмән минең теге КЗ Башҡортостанда үтеп торғайны. Килгән тамашасылар мында теге бейергә ярамай, мында нисектер официоз дип күп менә ел һайын әйтә торганнар, һәм мин уйлам да, быйыл инде шундай эксперимент рәүешендә Максимилианс дигән клубта үткәрергә булдык. Унда инде рәхәтләнеп, бейеп, күңеләсеп, аралашып, вакыт үткәреп дип уйлайм. Алла бирһә 27 октябрь. Көтөп калабыз. Хәйерле кис, тапшыруҙы бик яратып ҡарайым. Тапшырыуҙы күңелле алып барһағыҙ. Ҙур рәхмәт. Рөстәм ағайға һорау. Йырсы егеттәр бик матур, оҫта сығыш яһайҙар, ләкин үҙҙәрен сәхнәлә ҡыйыуһыҙ тотҡан һымаҡ. Һеҙ сәхнәлә рәхәтләнеп йырлайһығыҙ. Йәштәргә кәңәштәр бирһәгеҙ. Кәңәштәр биргәнегеҙ бармы ошо йүнәлештә? Әлиә Динислам ҡыҙы яҙып йөргән. Йәштәргә мин теге кәңәш бирергә, мин теге бик теге үҙемде мудрец дип әйтмәҫнем, ләкин шулай булганға ҡарамаҫтан, минән һораған егеттәргә, ҡыҙҙарға шуны әйткем килә, тамашасыны бер ҡасан да алда булмай. Әгәр ҙә һин тормошта бер төрлө икән, сәхнәгә сығып һин икенсе кешене үҙеңдән теге күрһәтә башлаһаң, әлбиттә уның тамашасы аңламаһы ла, ләкин ул ниндәйҙер, белмәйем, үҙенең теге нимәләре менән аңлаясаҡ, что һеҙ ысын түгел икән. Шуның өсөн күберәк ысын булырға кәрәк дип һәр ваҡыт әйтәм. Сөнки бына һин әгәр ҙә инде тормошта шундай күңелһеҙ генә кеше, инде сәхнәгә сығып, шундай күңелле кешене төҙөй башлаһаң, уның әлбиттә тамашасы уны һиҙә, белмәйем нисек һиҙәр, улар уны һиҙә. Бына ҡарайһың бит, ҡайһы берҙә сәхнәлә берәй егет ҡыҙ матур йырлап тора. Ну, тамашасы аңламай. Ни өсөн аңламай? Ҡабул ителмәй, сөнки ул үҙен күрһәтмәй. Ул кемгәлер оҡшарға тырыша, кемдедер копировать итергә тырыша, тимәк. Шуның өсөн үҙегеҙ булып ҡалығыҙ. Әгәр ҙә һеҙ йырлайһығыҙ икән, тимәк, һеҙгә шундай әйтәйек инде, нимә дип әйтәләр, мөмкинселек бирелгән, тимәк, ҡыйыуыраҡ булырға кәрәк. Ғөмүмән әйткәндә. Беҙгә шылтыратыу бар тиҙәр, ҡабул итәйек. Хәйерле кис, Тура эфирҙә, һаумыһығыҙ. Хәйерле кис. Танышыу итәйек, ҡайҙан шылтыратаһығыҙ? Мин Зөһрә Залиҡулловна. Мин Рөстәм Гыйззәтуллин рәхмәт әйттем.
Sonday akıllı elektron Mümkün bu ha kızганысқа каршы безгә киренән шылтыратагыз бик әйбәт булырны. Без дә аңлап китмәйбез. Электән үк дигән генә ишеттем. Әйе. Рөстәм Хәнифович, һез бунан тыш тагыла яшьтәр менән дә эшләйһегез. Шул ук яшь дип әйтәйек микән, төрләрен арынты, яшьтәр бик күп, әмма ләкин шул бер клипты гына карап үткәндән һуң был һорау буенча дәвам итәрбез. Әлбәттә, әнә карап. Без музыкаль тәнәфескә тукталабыз. Вакыт үтә, йылдар тик тормай ашыга. Белмәем кайда юрарга, буны насарга яхшыга. Минең теләк бар атларга, тик бары яктыга. Һәр минутта ифта алам кала, тик яшнап янырга. Илдәрде күрергә, һәр иртә һайын югырырга. Улымның һәр еңеүен күреп, яңа үрдәргә ынтылырга. Иң яхшы кеше булгым килә, булган өмөтләрдә акларга. Атаем миңа һәр сагайта улым. Ашыкма, ашыкма. Был дөньялардан китәргә һин ашыкма. Ашыкма, ашыкма. Был дөньялардан китәргә һин ашыкма. Яңгырай атайдың һүзләре түзүлем ашыкма. Сапканда капыл туктайым әйтерһең үз юлымда. Тирә-якка һалам күземде, улымды алам кулыма. Карайым уның күзләренә, кабатлайым улым ашыкма. Ашыкма, ашыкма. Был дөньялардан китәргә һин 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 ашыкма. Өфе вакыты үз эшен дәвам итә. Безнең тура эфир телефоны 295-92-72, Өфе калганың коды 347, WhatsApp һандары 837-34-24-24. Һездән шылтыратулар көтәбез һәм әлбәттә хәбәрдар көтеп каралабыз WhatsApp һандарына. Шылтыратыгыз языгыз. Бүген бездә кунакта Рөстәм Хәнифулла Гыйззәтуллин. Рөстәм Хәнифович, һез мына яңа клип карап үттек бит инде шундай матур гына. Бу ашыкма йыры 90 елларның адагында язылды бит инде. 91 елда язылды. 91 елда язылды. Һәм үтте 27-28 ел һәм һез аны яңынан рынырынты менән Ектәрләр тәкъдим иттеләр дә, әйдә бер ярыңды тәгәйделәр, коллаборация дип әйтәм, эшләп карак һәм алар ошо жердә хайланылар, мин каршы килмәдем. Әлбәттә, оның клибына һораулар күп булды. Минең тыңлаучылардан бигрәк тә теге бит инде әдрәк кенә вакытына туры килмәде. Ләкин күп кешеләр аңлап бетмәгәндер, бәлки уның ысынмаган әһен банда инде
рынтына үзеннән харарга. Мен тиргәтләгәндер. Мин үзем дә аңлап бетмәдем. Үҙегеҙ шундай үҙегеҙҙең студияғыҙ асып ебәрҙегеҙ бит инде, был Кирза Music тип атала, был инде студия ғына тип әйтмәҫ инем, был ниндәй ҙә булһа бер продюсер үҙәге тиһәмдер. Лейбл тип әйтәләр. Лейбл тип әйтәләр. Хәҙергесә. Был лейбл нимә менән шөғөлләнә? Беренсенән, беҙ, әлбиттә, бына ышанаһығыҙмы юҡмы, көнөнә 2-3 йырсы беҙгә килеп китә. Студияға беҙ бына беҙҙең менән эшләй, беҙҙә инде студияла эшләй шул, әйтәйек, лейблдың директоры тип әйтәйек, Мөхәммәт Юсупов, ул Сибай егете, башҡорт егете, һары ғына булһа ла, ул башҡорт егете, ул инде бына хәҙер 2-3 йыл эсендә яңынан яңы белемдәр алып, продвижение буйынса, таргет буйынса, шулай уҡ йырҙарҙы цифровой площадкаларға һалыу буйынса өйрәнеп алды ла. Һәм бүгенге көндә шуныһы нимәһе ҡыҙғаныс, күп артистар хәҙер бына ҡапыл бөтөн донъя үҙгәреп китте, нимә эшләргә белмәйҙәр. Һәм бына беҙ инде төрлө форумдарҙа йөрөп, төрлө кешеләр менән танышып, ниндәйҙер тәжрибә алғандан һуң шул белемдәр менән уртаҡлашабыҙ. Һәм Мөхәммәт бына күберәк шуның менән шөғөлләнә инде. Йәш артистар киләләр, кемдәрҙең күптән эшләгән артисттарҙа, сөнки сынапта хәҙер үҙегеҙ күрәһегеҙ, теге ҡайҙа барырға, ниндәй йүнәлештә эшләргә, әгәр ҙә һин йыр менән генә шөғөлләнгәнһең икән һәм иртәгә һиңә концерт эшләргә кәрәк икән, ул барыһын да бер юлы аңлап бөтөү бигерәк ҡыйын. Хәҙер дә бигерәк тә теге һуңғы әйтәйек инде. Әллә йыр яҙаңмы, әллә уны артабан үҫештерәңме ошо йырҙы? Бына шуның менән шөғөлләнәбеҙ, ярҙам итәбеҙ. Йәштәрҙең күберәк киләләр инде бына шул йырҙарҙы һалырға, бына теге төрлө беҙҙең телефонда, төрлө майҙансыҡтарҙа булһын өсөн. Шуның менән ярҙам итәбеҙ һәм бына беҙ беренселәрҙән булып, башҡорт халыҡ йырҙарын, беҙҙең мәҙәниәт министрлығы менән берлектә халыҡ йырҙарын, бына хәҙер 100 халыҡ йыры, беҙ берҙе һалғайны, хәҙер әҙерәк кенә хаталар киткән дә, шуларҙы төҙәтеп инде яңынан 100 халыҡ йыры, ул 4 альбомда буласаҡ, 4 йүнәлештә, онда әйтәйек, һалмаҡ көйҙәр, бейеү көйҙәр, шуның һымағыраҡ инде, нимә тураһында көйҙәр, һәм 4 альбом буласаҡ, уларҙы донъяның төрлө нөктәһендә, кемнең телефоны бар, интернет селтәре бар, улар iTunes-та, ҡайҙа... Тимәк, һеҙ хәҙерге мәлдә башҡорт эстрадаһының йырсыларын, ғөмүмән әйткән башҡорт халыҡ йырҙарын мәңгеләштереү менән шөғөлләнәгеҙ, дәйбет? Әгәр ҙә инде интернетты бер ҡасан һүндермәһәләр, шул мәңге була инде. Юҡ бит, ул тороп ҡаласаҡ бит инде. Ниндәй ҙә булһа, серверҙа бит инде, әйтәйек. Ниндәйҙер сайттарҙа ул бар ине, ләкин ҡыҙғанса ҡаршы хәҙер бына һәр бер кешенең ҡулында телефон, ул сайт эҙләү, нисектер теге, хатта шул сайт эҙләргә лә кешеләр теге әҙерәк ялҡаулаша, шуның өсөн беҙ уларҙың бына әйтәйек, элек магазиндан барып алырға кәрәк булһа, хәҙер инде өйгә китереп бирәбеҙ бына шуның һымағыраҡларын. Хәҙер бына хатта ошо телефонды тотоп, Рөстәм Ғиззәтуллиндың йырҙарын ҡуй тип урыҫ телендә әйтһәң, хәҙер генә килеп сыға бит инде. Бына беҙ әйтәйек инде башҡорт дәүләт филармонияһының шулай артистарын тыңларға була. Бына башҡорт дәүләт филармонияһы менән бергә уртаҡ тел таптыҡ та, улар бына беренселәрҙән булып, филармонияларҙан үҙҙәренең артисттарының йырҙарын бына шул майҙансыҡтарға һалдылар официаль рәүештә. Ул теге социаль селтәрҙә ошай тип үҙең һалыу, ул официаль тип аталмай ҡыҙғанса ҡаршы. Һәм тиҙҙән улар бөтәсәк. Был менән һеҙ генә әлеге мәлдә шөғөлләнәгеҙме, әллә бармы икенсе кешеләрҙә? Халыҡ йырҙарын официаль рәүештә бына беҙ һалдыҡ. Берәм-һәрәм ниндәйҙер компаниялар барҙыр, әлбиттә, ҡыҙғанса ҡаршы мин... Тимәк, йырҙарҙы легаль рәүештә хәҙер тыңларға һәм инде бер нимәнән дә ҡурҡмаҫҡа, төрлө бит инде элекке, мин алдан әйтеп үттем бит инде, элек бит инде беҙ йүгереп тороп, кассеталарҙы бер кассетанан икенсе кассетаға күсерә торған, теге пиратство тип атала бит инде. Хәҙер был бөтөнләй юҡҡа сыға инде. Юҡҡа сығыр микән, юҡмәгән, уныһын белмәйем. Иләмәгәр беҙ күберәк әйтәйек официаль рәүештә беҙҙең халыҡ йырҙары, башҡорт телендәге йырҙар интернет селтәрендә булһын өсөн беҙ шуның өсөн тырышабыҙ. Беҙгә шылтыратыу бар тиҙәр, ҡабул итәбеҙ. Хәйерле кис, Тура эфирҙә, һаумыһығыҙ? Хәйерле кис, һаумыһығыҙ. Танышу итәйек. Минең исемем Раил була.
Мен Рөстәм Гатуллинга әйтергән бик зур рәхмәттәр. Чөнки бүгенге көндә башкорт эстрадаһында йырлаган язларга шундай зур үзенең һәйбәт рөхсәт итеп полезный көнештә тәкъдим итә һәр вакытта инде һәм дә матур итеп иҗат иттеләр. Аларга шундай күләмдә Рәхмәт безгә шылтыратканыгыз өчен. Менә шундай теләктәр дә безгә килеп җитте. Күп төрле район калаларга, менә хәтта быелгы яйды гына алып караганда, мин социаль селтәрләрдән күзәтеп бардым. Рөстәм ага нимешләп бер икән дип, кайда ярата икән. Я шул Ураллар ягында, я кемдәлер туйга, кунакка барып, төрле мәҗлесләр үтеп тора бит инде. Ошо мәҗлесләр үткән сакта халык әлбиттә беләм һезне яхшы кабул итә. Ниндәй һүзләр һезгә әйтәләр? Күбрәк хәзер шулай безнең баласак һең менән үтте, безнең яшьлек һең менән үтте, һезнең йырдарыгызга менә без таныштык. Һәм шун кызыклы хәл һуңгы вакытларда әйтәйек инде шул уртаса яшьтәге тыңлаучылар киләләр дә, үзләре менән шулай 3-4-5 яшьлек балаларын ертеп киләләр дә. Һәм үзләре фотога төшәләр дә, һәм минем менән бастыралар. Тегеләр аптырап карай, бу агай мен нигә мине фотога төшәләр икән? Без уның йырдарын тыңлап үттек, инде тыңлар өчен төш фотога диләр төшәләр. Төшереп кайтаралар. Мен әйтәм, төш, ул бит истәлеккә сын әйткәндә, ысынлап та менә хәзер 4-5 яшьлек кайбер балалар да теге әлбиттә инде ят килә дигән йырда ул йырлайлар, күп кенә йырдарды хәтта беләләр. Шуны әлбиттә шатлыклы, димәк, әле киләсәктә эшләргә өмет бар. Монда безгә WhatsApp хандарына язып йөргәндәр. Мифтаховтан кайнар сәлам Рөстәмгә. Зур рәхмәт аңлаган өчен, нык хөрмәт итәм. Озын Олак яшәһен дип язгандар. Зур рәхмәт аңлаган өчен дип язгандар. Шундай хәбәрдә килеп итте һәм безгә тагыла бер хәбәр. Һаумыгыз, һезнең матур йырлаган йырдарыгызны хәзерге вакытта яшь артистлар нык итеп бозып йырлайлар. Һез шуга ничек карайсыз? Аноним рәвештә дигәндер. Кемгәлер охшай, кемгәлер охшамай икән. Белмәйм, бозып йырламады. Теге заман башка, заң башка диләр бит инде. Шуның өчен мине лә вакытында әрләй торганнар йырдар өчен теге нинди мәгънәһез йырдар дип, ләкин мин үземчә инде ниндидер мәгънә алырга тырышкайным, әлбиттә ул йырдарга. Кемдер берничә ел үткәч кенә кайбер йырдарның мәгънәһен, ысын мәгънәһен аңлай. Шуның өчен мин берничек тә уларга каршы төшә алмыйм, чөнки эксперименттар, эзләнүләр аша гына ниндидер үзеңнең юлыңны табырга була. Һәр вакыт матур гына әйтеп йырлап булмайдыр, һәр вакыт тамашасыга ла охшап булмайдыр. Шуның өчен кем эзләнә, шул барыбер үзенең юлын таба. Вакытында һез үзегез дә 90 елларда беренче тапкыр башкорт йырдарына төрле рэп стилендә һүзләр язып, уны бит инде речитатив дип аталар инде. Рәвештә укып, бөтен дә хайран калдырганныгыз. Шул вакытта ла әрләнгән вакытлар булдымы халыкта? Әлбиттә, бу бит йыр түгел, бу шигырь һөйләү, нимә ул там иртәнге сәгать 5-тәрдә мин һиңа куна барам, ул нинди йырлар бар дип. Әллә мин һәр вакыт әйтәм, мин йырсы түгел, мин әйтәм, мин белем буенча театрал, шуның өчен ничек бар шулай кабул итәгез, кабул итмәһәгез, әйтәм, беркемдә теге хәзер өндәп китереп утыртып булмый бит. Хәзер йырсылар күп. Бар бит инде йыр һау бул әсәем. Ошо йырда ла бүрлегәндә шундай йөкмәткеле йыр бит инде, шундай ниндәй дә буһа кайгылы дип әйтәйек микән. Әмма ләкин шунда ла өстәп рэп стилендә уйламагыз, бул яшьләрдә бер нимә аңламай тиеп дип торып йыр сыгардыгыз бит инде. Эштәр буенча Гирза Music дип без алдан һөйләштек бит инде, төрле майдансыктарга, цифрлы майдансыктарга һалам дип йырдар язабыз дигез бит инде. Белгем килә, концерт турында әлбиттә әйттек, әмма ләкин безнең бөтә Башкортстан тыңлап утыра, карап утыра. Башкортстан буйлап сәяхәт итәргә уй бармы, юкмы? Башкортстан буйлап, ысынлап та октябрь айында беренче концерт була, әгәр дә мөмкин булса, мен хәтта даталарын да әйтеп китә алам.
хәзер. Көтөгез. Рөстәм Хәлимович тиҙҙән килеп итә, дуҫтар. Үҙемрәк булырға саҡырабыҙ. Әлеге мәлдә эҙләп ултырған саҡта тағы бер ҙә ҡабатлап үткә килә. 295-97-72 беҙҙең тура эфир телефоны. Өфө ҡалаһының коды 347. WhatsApp һандары 897-37-24-24. Бөтә булған һорауҙарығыҙҙы Рөстәм Хәлимовичҡа бирә алаһығыҙ. Шуға үҙемрәк булырға саҡырабыҙ. Менә октябрь айында 3 октябрь Ишембай, 4 Салават ҡалаһы булырға тейеш. 5 октябрь Күмертау, 11 октябрь Большой Устикинск, ул Оҡтамаҡ. 12 Верхний Киги, 10 Малаяз, 17 Белорет, 18 Учалы, 19 Асҡар, 20 Өфө тип миңә яҙып ебәргәндәр. Бына шул тирәләрҙә Алла бирһә көтөгөҙ, бергәләшеп, йырлашып, йырҙарҙы йырлашып, Алла бирһә. Мына һеҙ әйтеп үттегеҙ бит инде, шулай итеп әйттеләр тип. Тимәк, был концерттар менән икенсе кешеләр шөғөлләнә инде. Әлбиттә. Эшләү буйынса. Әлбиттә. Һеҙгә комфорт рәүештә килеп, йырлап, кешенең күңелен күреп, ҡайтырға ғына ҡала инде. Ысынлап та һәр кем үҙенең эше менән шөғөлләнһә, күп йүнәлештә алғараҡ китерер бит уйлайым. Алдан һеҙ мына эш башлағанда был Кирса Music менән төрлө бит инде һеҙ дә алдан да үҙегеҙ дә белмәгәнһегеҙҙер инде бит шундай, мәсәлән, майҙансыҡтар бар тип. Был майҙансыҡтан әҙме, күпме булһа ла, ниндәй ҙә булһа, аҡса эшләргә була тип. Ну, уның тураһында әлегә хыялланмайбыҙ ҙа, хатта беҙ әлегә шул күберәк бына йырсылар көн һайын тиерлек үҙҙәренең бер йырҙары менән, 2 альбомдары менән киләләр, шуларҙы һалып барабыҙ. Әле ул килем тураһында уйлаған да юҡ, сөнки әлегә күп кеше белмәй, барып тыңларға була икән, бында нисек тыңларға икән белмәйҙәр, башҡорт йырҙары ғөмүмән бар икән белмәйҙәр күп кеше. Шуның өсөн ваҡыт үтер, илемәгәр беҙ күберәк үҙебеҙҙең башҡорт йырҙары бына шул легаль рәүештә, интернет селтәрендә, бына шул телефондарҙа булһын өсөн, шуның өсөн тырышабыҙ. Үҙҙәре, артисттар, үҙҙәре килеп мөрәжәғәт итә артисттар күпме беҙҙең? Әйтәм бит, көнөнә 2-3 артист килеп торалар көндә. Беҙҙең, мәсәлән, мин йыр сығарҙым икән, һеҙгә килеп, мөмкинме һалып бирергә тиһәк, ниндәй ҙә булһа хаҡ түләргә кәрәкме был өсөн? Уны Мөхәммәт Юсупов менән һөйләшәбеҙ. Тимәк, бөтә булған Мөхәббәт һатылмай тип. Мөхәббәт һатылмай тип, һәм инде һеҙгә һалып бирәләр. Шулай дип, дуҫтар, шылтыратыуҙар көтәбеҙ беҙҙең әлеге ваҡытта бар. 295-92-72, Өфө ҡалаһының коды 347, WhatsApp һандары 897-40-24-24. Беҙ күпселек рәүештә һеҙҙең менән алдан да әңгәмә ҡағырған бар бит инде. 100 тапҡыр был һорауҙы һеҙҙән һоранылар, 100 тапҡыр был һорауҙы тапаныҡ. Шундай һорау. Гастролдәрме әле? Һәр ваҡыттағыса ҡыҙыҡ үтә. Һәр ваҡыттағыса үҙенсәлекле үтә. 90-нсы йылдағы, 2000-нсы йылдағы, бына хәҙерге ваҡытта күп күрәһегеҙ кешеләрҙе, тыңлаусыларҙы, кемдәр килә һеҙҙең концертығыҙға. Ниндәй ҙә булһа үҙгәреш бармы? Әллә шул уҡ бер үк ниндәй халыҡ булды, шул уҡ бер халыҡмы? Темпераменты буйынса, ҡабул итеү буйынса. Минең уйлауымса, хәҙер тамашасылар талапсаныраҡ була башланы. Сөнки элек шул кассета булһа, шул видео кассета булһа, хәҙерге көндә бит инде йөҙәрләгән, меңәрләгән телеканалдар, онда төрлө илдәге төрлө шоуҙы кеше бына кнопка менән генә ҡарай ала. Һәм әлбиттә, әгәр дә инде һин сифатһыҙ музыка эшләйһең икән, ул күренә. Белмәйем, һин кейемең, үҙ тотошоң буйынса нисектер теге профессиональ рәүештә үҙең сәхнәлә тотмаһаң, уны хәҙер тамашасылар күреп торалар, сөнки аңлайҙар, бына шулай булырға тейеш, былай булырға тейеш. Рәсәй стандарты буйынса, донъя стандарты буйынса, һәм мин әйтермен, халыҡ талапсаныраҡ, әлбиттә, билеттар хаҡы күтәрелде. Һәм шуның өсөн, әгәр дә тамашасы теге үҙенең аҡсаһы менән тауыш бирә икән тип әйтәйек, ул 100% ул дөрөҫ. Тамашасы һәр ваҡыт ул дөрөҫ, сөнки талапсан, сөнки теге әйтеләр, клиент всегда прав дип. Шуның өсөн тамашасылар талап итә икән, тимәк, кеше теге тырыша, яҡшыраҡ булырға, яңынан-яңы программалар эшләргә. Һеҙгә килешәм, сөнки хатта шул уҡ светтың нисек янып торошон да улар вис күреп, бында былайыраҡ булды, бында тегеләйерәк булды, тип ҡабул итә белә.
Безнең радио, безнең телевидение әлеге телевизор караусыларга ниндәй мөрәҗәгатегез булыр? Телевизор караусыларга бына уңгы вакытта теге күп кенә әйтәйек инде иҗат кешеләрен әрләргә яраталар. Ысынлап та мына төрле сәбәпләр буенча бит концертлар да булмай торды, концертлар әзәеп торды һәм концертлар күбәеп китте. Иҗат кешеләрен күбрәк мактаһагыз, һәйбәтрәк булыр. Чөнки һезнең әрләүдән улар үзгәрмәячәк. Мин һезгә дөресен әйтәм. Инде мактаһагыз улар үзгәреп китәргә мөмкин. Шуның өчен бuna мин аерым үзем турында гына әйтмәйм. Менә теге яшьләрдә бuna бит инде бик безнең әрләргә яраталар. Минем уйлавымча Мына уларның беренче адымдарында аңларга тырышырга кирәктер. Улар нимә әйтергә теләнеләр шуның белән. Әлбәттә үзләренә унда теге без әйтләр инде шәхсән язырга була. Менә шундыйрак дип ниндидер уй фикерләр белән белешергә. Теге кайһы бердә карайм, теге берәй яңа берәй нимә килеп чыкса, әрләй башлайлар комментарийда. Минем уйлавымча, ну, әлбәттә ул минем үземнең уйлавымча шулай. Кем язган ул язасак инде. Менә шул темага кагылышлы яңгына хәбәр килеп төште. Төрле яшь артистлар сыгып, хугынып торып йырлайлар. Һез буга ничек карайсыз дигән? Әлбәттә насар карайм, чөнки мына әйтәйек инде шул ук дөньяла билдәле артистлар, ул нинди гына стильдә эшләмәһендер. Рәсәйдә шулай ук билдәле артистлар, бездә Башкортстанда билдәле артистлар, ондай һүзләрһез дә популярлык яулаган кешеләр бар. Шуның өчен ул әлбәттә ниндидер теге үзеңнең тел байлыгын күрһәтү дип уйлаһагыз, ул әлбәттә ул дөрес түгел. Хәзер ничектер менә рус әйткәндә, это не модно. Бернисек акыл өйрәтеп булмас микән аларга дип әйткәннәр. Акыл өйрәтеп булмас инде. Монда атасы бирмәгән акылды икенче кеше, сит кеше. Гомумән, һез үзегез ничек күрәсез? Күсәргә бар ул yerдә шайтып. Киләһе yerдә. Киләһе. Юк, бунда язгандар сәхнәнән дигәндәр. Бу инде аны инде не. Бунда инде оештыручылар менән уйлап барга кирәк. Һез үзегез менә алдан алып караганда, менә бер 5 елдан ничек күрәсез безнең эстрадабызда, башкорт эстрадан? Кызганычка каршы, шул 2000 елдагы кебек, 2010 елдагы кебек, кызганычка каршы безнең эстрада сак кына туктап калган кебек күренә. Ну менә безнең Кашкадан парк асылганда, шул безнең шулай ук Мәдәният министрлыгы менән берлектә рэп фестиваль, электронный фестиваль үткәрдек. Һәм менә сыгыш яһанлар, яшьләр башкорт телендә рэп һөйләнәләр, бернди хугыны һүзләр булманы. Алла бирһә, барыгы яхшы булһа, 20 сентябрь менә без шунда яр буенда набережный дип әйтәйек, шул фестивальдә кабатларга тиеш бит. Әгәр дә инде барыгы яхшы булһа, чөнки ысынлап та яшьләр дәртләнеп киттеләр, уларның тагы сыгыш яһаялар, менә яңа площадкалар кирәк булырга. Һәм киләсәктә без шул ике фестивальдә зуррак масштабта үткәргә алда бер уйлайбыз инде. Шуны әйткем килә, ниндидер үсеш менә киткән һымак, ниндидер яшьләр үзләренең телендә йырларга хәзер оялмайлар, экспериментлар яһайлар. Әлбәттә шул эксперимент арасында кайбер яңалышлыктар да килеп чыгадыр инде. Ләкин шуны кеше бит үзенең башыннан үткәрмәенсә теге барыбер аңламайдыр дип уйлыйм. Минем уйлавымча киләһе 4-5 елда барыгы да һәйбәт буласак. Аллага шөкер. Шул ук тагыла ишеткә килә ине, әлбәттә, төрле генә поп кына стилендә түгел, яисә рэп стилендә гына түгел, шул ук рок төркемнәрен тергәзү, шул ук безнең нишләптер һуңгы елларда кызларның я дуэт күк багышлаган төркемнәрне күргә килә. Матур кызларды без үзебез башкортса йырлаган. Бунан тыш бигрәк тә һиңә күргән килә. Бигрәк дискотекага сакырга. Дискотекага сакырга. Шундай эшләр алып барылса, Русовхан бик һәйбәт булыр иде. Без чатбыз лейбл Герзе Music, безнең директор Мөхәммәд Юсупов, социаль селтәрдә табыгыз, языгыз, без менә һәрбер кеше белән ултырып сәясәргә ризабыз. Шул сәяскән арала һөйләшеп табарга була. Димәк, төрле проекттарда, мәсәлән, ниндәй дә уй бар икән, кемдер, мәсәлән, йырлагы килә икән, үзенең йырдарын сыгарга килә икән, һезгә килеп, мөрәҗәгать итеп, һез аның белән эш башларга әзерһегезме?
Улай гына түгел, без бына хәзер әлегә сер инде 2 район менән хезмәттәшлек итә башланык һәм 2 районда 2 бер-беренә охшамаган фестиваль эшләсәк без. Шулар менән дә шөгыльләнәбез. Шуның өчен менә районнарда мәдәният бүлектәре, әгәр дә инде яшьләр бүлеге бездә ишетә икән, шуны без шулай ук һезнең өчен ишекләр ачык. Бездә идеялар күп, проектлар күп. Рәхим итегез. Зур рәхмәт белдергем килә, Рөстәм Хәнифович. Шулай дип вакыт табып килгәнегез өчен һезгә беренчедән иҗади үрдәр теләйм. Вакыт табып килеп, минем менә шайтып сакырганга, килеп хөрмәт иткәнегез өчен һезгә зур рәхмәт. 10 сентябрь дискотека буламы? 10 сентябрь һезгә барыгызга дискотекалар көтеп калабыз. Шулай дип, хөрмәтле достар, бүген тик һезнең өчен Рөстәм Хәнифович булды һәм мин диджей Фатих. Һезнең менән хушлашабыз. Һаулыгыз.